Une fée. Ah, c'est une fée, toute jeune encore. Hein? C'est une fée de lune coiffée. À sa robe verte, un papillon d'or. À sa robe verte, à peine entr'ouverte. Elle va légère au son du hautbois. Elle va légère comme une bergère. Elle suit la ronde des dames des bois. Elle suit la ronde qui va par le monde. Sa gorge enfantine tremble doucement. Sa gorge enfantine, couleur d'églantine. Elle ignore même qu'on est un amant. Elle ignore même ce doux mot. Je t'aime. Or, une nuit d'été, sous la lune d'opale, comme elle passait blanche, une fleur à la main, à cette heure où le ciel se teint de rose pâle, tremblante, elle s'arrête au détour d'un chemin. Parmi les boutons d'or, dans l'herbe, sous les saules, un jeune homme était là, qui semblait endormi. De blonds cheveux couvraient ses robustes épaules. Sa bouche souriait, entr'ouverte à demi. Il se lève, et ses yeux, où sort une lumière, regardent fixement le fantôme enchanté. Est-ce un rêve? Jamais châtelaine ou fermière n'eut cet air de candeur et cette pureté. Elle aussi le regarde et bientôt s'émerveille. Robin n'approche pas de cet adolescent. Quel songe, pense-t-elle, et voici que s'éveille l'aurore de l'amour en son cœur innocent. Miraculeux enfant de cette nuit charmante, viens-tu pour m'éblouir d'un pays fabuleux? Dis à ton serviteur une parole aimante. Laisse-moi, sans colère, adorer tes yeux bleus. Elle s'est mise à genoux au milieu des pervenches, radieux et fleuri comme le fils du roi. Elle avait peur. Bien vite, il a pris ses mains blanches et murmure tout bas. Je te veux. Réponds-moi. Elle aurait dû s'enfuir. Déjà les vieilles fées, là-bas, sous terre, apprêtaient leurs fuseaux. D'invisibles lilas envoyaient leurs bouffées. On entendait au loin le réveil des oiseaux. Elle aurait dû s'enfuir, mais les bois et la plaine, la rivière et le vent, tout lui parlait d'aimer. Et, laissant de ses doigts tomber la marjolaine, elle sentait son cœur prêt à se consumer. Ô merveilleux hymen du ciel et de la terre, chantez, beaux rossignols, la chanson des époux. Ouvrez, sombres farets, vos portes de mystère, éternelle jeunesse, épanouissez-vous. Chaque jour, depuis lors, dès que la nuit câline, en ses bras maternels berce le monde enfant, dans le bois qui scintille en haut de la colline, ils vont cueillir la fleur de l'amour triomphant. L'étoile du berger les cherche dans l'espace, les murmures d'en bas leur viennent apaiser, comme un vol d'oiseaux blancs qui passe et puis repasse, la lune sur leur bouche argente leur baiser. Elle dit, prends-moi toute, ô mon Seigneur superbe. Je tremblais, ton regard m'a bientôt rassuré. Je suis le liseron qui se cache dans l'herbe. Toi, maître, le grand arbre au feuillage doré. Il répond, comme un prêtre à la porte du temple, j'aime à tes pieds divins, cher à m'agenouiller. Toute mon âme brûle alors que je contemple l'anémone d'argent que je n'ose effeuiller. Parfois, en plein fourré, une harde s'élance, et l'oreille aux aguets,
sur le bruit de leurs pas. Ils vont. Leur amour seul éveille le silence. Le temps heureux s'envole. Ils ne s'en doutent pas. Mais quand l'aube, en chantant, les mains pleines de roses, frappe à coups redoublés à la porte des cieux, quand les heures de jour passent en robe rose, oh, la peine cruelle et les tristes adieux. Entends-tu, cher trésor, le chant de l'alouette? L'Orient s'illumine. Il faut nous séparer. En leurs yeux attristés pâlit la violette. La fée a pris son vol et s'est mise à pleurer. Elle s'évanouit, ainsi qu'une fumée que le vent éparpille à l'horizon lointain. Et, lui, regarde encore l'image bien-aimée se fondre lentement dans le bleu du matin. Hélas, hélas, on épie ton amour, pauvre garçon. Voici beau jour que la pie l'a dit au colimaçon. Depuis longtemps la vipère s'engosse avec le corbeau. Tous deux font très bien la paire. Tes secrets, c'est le tombeau. Carabosse et Mélusine, leur tour ont clabaudé. Écoutez, voisins, voisines, notre sœur a cascadé. Et celui qu'elle préfère, c'est le garçon du moulin. Pas possible qu'elle a fait. Seigneur, que c'est donc vilain. Narre-nous toujours la chose. Voici, c'était un beau blond, et ils se rencontraient. Je n'ose vraiment dire plus long. Bah, racontez tout de même. Eh bien donc, il lui parla. Elle répondit, je t'aime. Tiens, voyez-vous cela? Et depuis là, Dieu sait comme, en plein bois il se baisait. Oh maman, baiser un homme, c'est pourtant ce qu'il faisait. Et d'où vient cette nouvelle? C'est Robin qui l'apporta. Pauvre sœur, pas de cervelle, patati et patata. Titania, la reine aux 12 yeux d'améthyste, ignorait tout encore. Sa fine camariste lui conte l'aventure, un soir, en le coiffant. Que dis-tu là, ma bonne? Ici 2 enfants. Hélas, madame, hélas, la chose est trop certaine. Encore si c'était avec un capitaine. Et le soir même, avant d'entrer en son lit bleu, la belle a tout appris à son époux. Corbleu, fait au béon, ceci dépasse un peu les bornes. N'est-il plus au village assez de maritornes pour qu'on laisse en repos les dames de ma cour? Un homme à notre sœur déclarer son amour? L'affaire est scandaleuse. Un exemple s'impose. Vite, allez-moi quérir la coupable, et qu'elle ose faire à nos pieds l'aveu de son indignité. Un grand lit de justice est sur l'heure arrêté. On s'y rend de partout et même du royaume, de Belzébuth. Follets, sylphes, lutins ou gnomes, chacun veut avoir part à la fête. Voici, d'aimables compagnons sentant fort le roussi. Puck, Robin, bon enfant qui joue avec les filles, et le soir, dans leur lit, fourre un paquet d'aiguilles. Ariel qui soupire, on ne sait trop pourquoi. Jacques, l'enchiffrené qui reste toujours quoi. Charlot, Jean de la Lune et Pierre les dimanches, et le roi du coucou et la reine des tanches.
Comme des églantiers, les uns sont droits et verts. Les autres sont tortus et vont tout de travers. Il en est qui sont fiers d'arborer une bosse. Les uns vont à cheval, les autres en carrosse. D'aucuns marchent courbés sur d'énormes bâtons. Leur nez fait la causette avec leurs 3 mentons. Et, branlant comme il s'y a des personnes d'âge, ils gémissent. Oh, que de dévergondage. Avec un galurin sur sa tête d'oiseau, plus d'une mer grand fil son blanc fuseau. Derrière on aperçoit, en robe dégrafée, les ondines du bois joli, les jeunes fées, qui se posent du coude et rient du coin de l'œil. Et tout ce monde, heureux ou triste, en joie, en deuil, va, vient, court, coassant comme un sang de grenouille. Les vieilles en fureur brandissent leurs quenouilles. Plic, fait un pied de nez, ploc, un saut périlleux. Quand tout à coup plus rien. Silence merveilleux. Le seigneur Oberon paraît sur la pelouse et donne galamment la droite à son épouse, dont le corsage en fleurs semble tout un jardin. Monsieur, la cour, glapit l'huissier, un vieil ondin. Silence et chapeau bas, on appelle la cause. Mais voici venir, fraîche et blonde et toute rose, la délinquante. Hélas, elle est en grand émoi. Très fière cependant. Approche, dit le roi. On m'en a raconté de belles sur ton compte. Une fée embrasser un homme? Quelle honte! Si le fait est prouvé, tu sais ce qui t'attend. Nous ne te voulons plus chez nous. En un instant, comme ton bel ami, tu deviendras mortel. Plus de robes d'argent, d'or ou de brocatelle. Plus de rondes le soir dans le cercle enchanté. La bise, non plus de temps, fanera ta beauté. Il te faudra bientôt, villageoise enlaidie, subir la pauvreté, le froid, la maladie, mener paître les veaux tous les jours que Dieu fait, et danser, le ventre vide, en face du buffet. Le fronçon de fenouil, de rue d'amourettes, nous irons, faladrant et riant. Toi, pauvrette, tu tireras la langue avec ton étourdi. À grands coups de battoir, l'auditoire applaudit. L'enfant tremble et pâlit un peu. Toujours coquette, elle fait 3 saluts comme veut l'étiquette et murmure. Madame, et vous, Seigneur? Bon, est-il vrai qu'on t'ait vu avec ce vagabond? Une faible rougeur est montée à ses joues. Frémissante et superbe, elle répond. J'avoue, mon gentil roi, ma douce reine, l'amour m'entraîne, oubliez-moi. Et vous de même, esprit mutin, sylphe, lutin, frère que j'aime. Je n'irai plus voir sur la lande la sarabande des nains velus, au loin surprendre le doux secret que la forêt dit la nuit tendre. Faire en soufflant, quand l'aube approche, teinter la cloche du méga blanc. Adieu, fleurette, au cœur usé, dont j'ai frisé les colorettes. Adieu, adieu, beau scarabée, perle tombée du grand ciel bleu. Ombre légère du bois joli, où j'ai mon lit dans les fougères. Lune d'argent, miroir céleste. Adieu, je reste avec mon Jean. Combien sa bouche a de douceur, mon ravisseur n'est point farouche. D'un bras vaillant, blanc comme neige, il me protège en souriant. Elle a osé plus de 100 fois, il m'a dit, sois mon épousée. Rire, jaser, la pauvre affaire, moi je préfère un franc baiser. Mon roi, ma reine, toute la cour, vive l'amour qui nous entraîne. De ce garçon, je suis coiffé. Adieu la fée et sa chanson.
Dans un pré semé de fleurettes jaunes, un pré qui scintille au soleil levant, je sais quelque part, sous un bouquet d'aules, une maisonnette à l'abri du vent. Elle est fort ancienne et toute petite, mais quand le matin pointe à l'horizon, comme elle sourit dans le clématite, avec son toit bleu, la chère maison. C'est là qu'oubliant les métamorphoses de la lune pâle et du vent moqueur, l'adorable enfant effeuille des roses, son fidèle ami tout près de son cœur. Elle n'est plus fée, elle est toujours sage, et, tendre et jolie, elle garde encore un brin d'églantine à son fin corsage, un nœud de ruban dans ses tresses d'or. Le jupon troussé comme une bergère, elle vole ainsi qu'un oiseau des bois. Elle apaise tout de sa main légère, un charme est encore au bout de ses doigts. L'épaule qui revient, au soir, de l'ouvrage, les bras fatigués et le pied poudreux, s'arrête un instant et reprend courage. Son cœur bat gaiement, son cœur amoureux. Il a vu de loin sa mignonne blonde, douce comme un rêve au milieu des blés, bercée en chantant quelques vieilles rondes, un amour d'enfant aux cheveux bouclés.